Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Аллагь Таалади заз эмир ганва инсанрихъ галаз дяве твах лагьана, та шагьидвал ийидалди, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь гъуц, ва гьакӀни шагьидвал ийидалди, зун Аллагьдин ракъурнавай расул, элчи я лагьана. Яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьудалди. Гьам лагьайтӀа, абуру чпин ивияр, мал-девлетар, чанар закай къутармишда, анжах исламдин гьакъиналди завай абурик кутаз жеда, ва абурун гьахъ-гьисабни Аллагьдал вегьизва за. Гьадисдин мана. Яни анжах гьахъ дин ислам я, адалай гъейри са динни Аллагь Таалади кьабулзавач. Аллагь Таалади вичи лагьайвал: إن الدين عند الله الإسلام. Аллагь Таалади кьабулзавай дин анжах ислам я, адалай гъейри са динни кьабулзавач. Ва гьадисда вуч лагьанай? Эгер келима шагьада гъана, исламдиз атайтӀа, анжах исламдин гьакъиналди абурун жаза гуз жеда. Яни закат гун тийиз хьайитӀа, капӀ тийиз хьайитӀа, муртад хьайитӀа, зина авуртӀа, яни юлдаш аваз ва яки никягь хьанваз, ва яки инсан яна кьенваз хьайитӀа, къисас яз, гьам адаз жаза гана кӀанзава гьукуматди. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. والله أعلم.